Nakikita ko nga ginenerbyos ka. Unta makabulig ito nga kape. Diri ko kailangan ng kape. Gusto ko la umuli. Sige, magtikang kita ha masayon nga pakiana. Nagtatrabaho ka ba kanda Miss Valientos? Oo, pero maski guti, waray ra maghatag han respeto ha akon. Naabat ako. Nakain ka han alas 11 han gab-i? Nakadto ako ha balay. Nagkikita ako han palabas. Ano nga palabas an imo ginkit-an? Di na ko maaram. Kay an palabas adto nira Daniel. May footage kami tikang kanda Miss Valientos. May sumakob ngadto han ira entrance han alas 11 han gab-i. Ikaw ba ini? Di ba, diri nga nagyakan ako kanina. Nakadto ako ha balay. Nagkikita ako han palabas. Maski sugad nga oras, maski hin-o pwede sumulod, diri la hi ako. Sige, maupay kon asya man. Pero ini nga tawo para sa imo kataas. Tas nasiring an may tag-ada han balay nga may nabayaan ngadto usa nga bracelet. Ini nga bracelet, sul-ot-sul-ot man niya nagtatrabaho ka pa ha ira. Amo kuno ini an nakita han imo agaron. Maaram gud hira nga ikaw an may tag-ada hini. Diri ito akon. Sigurado ka? Iba man an imo gingigios kanina. Sige an pagkinirap-kirap han imo mata, an pagkiniwga han imo kamot. Sige, diri ka mapakali an imo tiil, sige an kilwag. Utrohon ko an pakiana. Sigurado ka gud nga diri it imo? Oo, naamin na ako, akon ini. Ginbaliwaray la ako nira, ginpabay-an ako. Bisan damo na akon ginbuhat para ha ira. Mga gold. Mas dako pa an kantidad kaysa han akon sweldo han sulod han 10 ka tuig nga pagserbisyo ha ira. Nabuhat ko adto, kay naabat ako nga diri patas an ngatanan. Nag-antos ako han ira sugo, ngan an ira isog. Nakagtirok hira han kwarta, tapos an akon sweldo, asya la ngahaw. Kulang pa, kulang para akon ngan para akon pamilya. Pero maaram ka man nga diri imo an gold, ngan diri maupay an imo ginhimo. Oo, maaram ako, ngan waray na ako mahihimo.